Palume lavale Väike-Maarja tütarlaste kvarteti Raivo Naritsa juhatusel, kes esitavad meile kõnelemise laulu. Sõnade autor Sule Oll ja muusika Patrik Sebastian Unt. Suur aitäh Väike-Maarja tütarlastele ja suur aitäh Raivo Naritsale, kes selle väga hea ja toreda loo olid siis siia lavale toonud. Nii nagu ka Keeletammikus kõlas muusika, nii kõlas ka siin, nii et ja nagu näete siis ilusas eesti keeles. Nüüd mul kästi praegu natukene rääkida, sellepärast, et klaver tuleb lükata taha nurka ja ekraan tuleb alla lasta ja mul kästi lihtsalt öelda mõned sõnad, sellepärast, et te näeksite, kuidas see klaver hakkab kohe liikuma sinna teises suunas, et me saaksime hakata kohe selle toreda Wiedemanni keelepäevaga peale. Muide juba 36. keelepäev on tänaseks kätte jõudnud. Käisin ka täna Tammikus, 27 tamme nõudsid ka küünalt, nii et aga ei ole hullu. Näete, hopsti tuleb siia üks ekraan ja tänu selle ekraanile saame siis näidata ka teile visuaalis eesti keelt, muide. See on väga tore, kes pole varem näinud, siis täna näeb. Minu avasõnad on lõppenud, sest et nagu näha, Silver on lõpetanud väikese lavataguse töö ja palungi siia Väike-Maarja valla vallavanema Indrek Keskküla. Aitäh selle meeleoluka sissejuhatuse eest, austatud Ferdinand Johann Wiedemanni keeleauhinna laureaadid, lugupeetud Haridus- ja Teadusministeeriumi esindajad, Emakeele Seltsi ja Eesti Keele Instituudi esindajad, head õpilased ja kõik eesti keele sõbrad. Meil kõigil oli täna võimalus olla Keeletammikus ja oma silmaga näha, kui tugevaks on meie keeletammet kasvanud. Ja piltlikult öeldes saime ka näha, kui tugevalt nad on oma juured siia
Vannivere kõrgustiku viljakasse mulda sirutanud. Me nägime, et on ka veidi imet siin Väike-Maarjas. Kevadel ei tule esimesena tammede külge rohelised lehed, vaid hoopis sellised tammetõrud ja nendel tõrudel on ilusad eestikeelsed mõtted. Kuid tänane päev on ju eriline päev ja keeletammiku mõistes on see kõige erilisem päev aastas. Saab ju tõmmata paralleeli isegi jõuludega. Kui me jõulude all teame, et tuleb jõulumees ja ootame, mis on seal kingikoti sees, siis tänasel päeval need keeletammedel on hoopis vastupidi. Nad teavad, et tuleb gümnaasiumi õpilase esindus laulma, tuleb noor uus kolleeg kasvama, kuid nad ei tea, kes tuleb kasvatama, kes tuleb teda istutama. Ja me nägime, et see keeletamm sai täna seal mulda pandud, teda kastetud ja loodame, et ta võtab oma kolleegidele järgi ja ka temast tuleb selline uhke eesti keeletamm. Kuid selle tammel juures on ka üks nimesilt. Ja see nimesilt saab vaadata päris pikka aega oma nimepuu kasvamist. Ja nagu hea eesti keele tundmine vajab pikka aega, seda aega kasvada nõuavad ka tammed. Eesti keele tammed on võib-olla võtavad mõõtu vanimast tammepuust Eestis, milleks on juba ligikaudu 705-aastane tammepuu Lõuna-Eestis. Ja kui me nüüd korraks teeme sellise piltliku mõtterännaku ja kihutame ajatunnelisse nii ettepoole 705 aastat, siis milline võiks olla see kujutis Hando Runneli nimipuust? Aastal 2729 on see tamm tõenäoliselt kasvanud vähemalt 20 meetri kõrguseks ja tema ümbermõõt võib olla selline 8 meetrit. Ja võib-olla me näeme, et siis Hando Runnel on kokku kasvanud Peeter Pälliga, kes eelmisel aastal siis oma nimipuu seal kasvama pani. Et ma küll jalgadega seda vahemaad ära ei mõõtnud, kuid tundus, et see on väga tõenäoline. Kuid lisaks sellele 8-meetrisele tammele, mis on ka aastal 2729, meil on juurde tulnud veel 705 eesti keele tamme. Tundub veidi uskumatu. Te eksite, siin ei ole midagi uskumatut. Väike-Maarjas, meie vallas, leidub vaimuväega inimesi, nii mehi kui naisi. Siit 10 kilomeetrit lõuna pool on härra nimega Jaan Miglai, kes siis ühines selle mõttega, kus me kõik üle Eesti arvasime, et väga ilus kingitus Eesti Vabariigi 100. aastapäevaks on 100 tamme park. Jaan Miglai võttis mõttes kinni, ei vajanud mingit abikätt esialgud, kuid ta pani 1000 tammetõru mulda, et sealt siis kasvaksid istikud. Ja nendest istikutest siis koos kogukonna abiga kasvatas ta kõrval Enli tammiku, see on omaette jutt, et ei hakka sellest pikalt rääkima, kuid kokku kasvab sellest Enli tammikus 730 tammepuud. Nii et vaatame siis 705 aasta pärast, milline on kõige arvulisem tammik Väike-Maarja vallas. Kui te head eesti keele sõbrad, Irma ja Jüri Silla poolt alguse saanud kaunis eesti keelt väärtustav traditsioon, Ferdinand Johann Wiedemanni keeleauhind on aastakümneid hoitud ja ka edasi kantud. Keeleauhind on ka kasvanud, nagu need keeletammed, sirgunud ja pärjanud tugevaid keelesuunajaid, jõudnud siit Väike-Maarjast sirguda üle riigiliseks keeleauhinnaks. Tunnen siiralt hea meelt, et meil jätkub tahet ja aega tulla ka siia Väike-Maarjasse,
et keelepäeva pidada, sest maailm eile ei olnud selline, nagu ta on täna, ja ka maailm homme ei ole selline, nagu ta on täna. Kuid me oleme Eestis võtnud kindla suuna hoida meie rahva olulist sidujat, meie ühte kultuurialust emakeelt. Kas eesti keelele selles muutuvas maailmas on ohte? Kindlasti. Kuid kui me neid ohte teame, siis see annab ka meile võimaluse neid ennetada ja oma emakeeles seista. Võtame selleks näiteks kas või selle, et oleme väga kindlalt täna liikumas eestikeelse üldhariduse poole. Tänane Ferdinand Johann Wiedemanni keeleauhinna laureaat on ka ise siin saalis esinenud. See juhtus täpselt 20 aastat tagasi, aastal 2004, kui nimipuu istutati Iivi Maansole. Ja härra Ando Runnel arutles siis teemal, mis kasu on keelest luuletamisel. Ta üks mõttelend selles arutluses oli ka selline, mis on seotud ruumi, ka võib-olla selle ruumi ja siin ruumis olevate inimestega. Ando Runnel tõi välja, et ruumi suurus ei ole konstantne ning see võib muutuda, olenedes selles ruumis olevate inimeste arvust ja ka nende vaimust. Ehk tühi ruum võib olla väike, kuid sama ruum täidetud tarkade inimestega võib olla oluliselt suurem. Ja ruumile ja selle sügavusele annavad mõõtme inimesed ise, nende vaim ja vägi. Head keelepäeval osalejad, aitäh, et te olete oma kohalolekuga tänast Väike-Maarja keelepäeva hoidmas ja muudate oma vaimu ja väega selle päeva suuremaks ja sügavamaks. Äkki koguni nii suureks, et me homme loeme ajakirjanduses, et Suur-Maarjas toimus järjekordne keelepäev. Ja siit edasi ma soovin kõigile tänase keelepäevale osalejatele mõnusaid arutelusi, head ettekandjaid, tundlikku keelekõrva ja seda eestlaslikku jonni ja sitkust, et hoida meie rahva ühendajat oma emakeelt. Ja kui me kultuuri ja oma väärtusi üheskoos hoiame ja meie noored emakeelt rõõmsalt kasutavad, siis võime sügava rahuloolega öelda Ando Runneli sõnad: ilus on maa, mida armastan. Head keelepäeva! Aitäh Indrek Keskkülale! Aga nüüd natukene Runnelist ja kutsun siia Helle Metslangi emakeele seltsist. Austatud Katre Ligi ja tervitused ka laureaadile ja austatud vallavanem, head laureaadid, kallid kuulajad. Tänasele päevale mõeldes tuli mul meelde hoopis üks teine luuletaja kaugete aegade tagant ja sellised luuleread, et nii kui valguse allikas seisab austatud laulja oma vendade keskeella ja tema ümber vaid kui mere kaljud rahvad on kuulemaies. Et meie tänast laureaati on olnud üks rahvas kuulemas juba aastakümneid ja nii sõnades kui lauludes ta on meile kõigile andnud jõudu, andnud ka teinekord lusti ja rõõmu ja selle eest me oleme talle kõik väga tänulikud ja tuletame meelde, mida siis nende aastakümnete jooksul meie laureaat on teinud, sellest rääkis juba ka minister tegelikult, aga meenutuseks veel, et mõned kuivad faktid ka, et ligi 60 raamatut on ta kirjutanud, nendest umbes 40 luulekogu. Paljud tema luuletused on saanud lauludeks, mida me kõik teame. Rajas kirjastuse Ilmamaa aastal 1992, mille eesmärk oli ülditada väärtkirjandust ja taasavaldada Eesti vaimusuuruste sõnavara, mõttevara ja rajas siis Eesti mõtteloosarja, kus on ilmunud ligi 200 teost. Eesti raamatu aasta 2000, üks eestvedajaid ja Eesti Teaduste Akadeemia liige alates aastast 2012.
Et sellised faktid meenutuseks, aga mis siis on Runneli ja keele seosed, et ma tooks välja siin 3 vaatenurka. Esiteks see, et tema luule loob keelt ja samas keel loob luulet, tema luuleteod on ka keeleteod ja nii edasi, et ta teeb ka keelega päris imet. Ja on siis tal sõnamängu ja mõttemängu ja häälikumängu, et üks tsitaat, mis pole veel kõlanud täna, on see, et kiri algab kirikust ja rahvas algab raamatust, mis on aktualiseerinud praegu seoses eestikeelse kirjavara 500. aastapäevaga. Aga tegelikult seda tsiteerides jäetakse vahele sinna põimitud selline hoiatav sõnamäng, õieti häälikumäng, tulululu, iga rea lõppu käib tulululu ja tegelikult räägitakse seal edasises luuletuses, mis seal siis ikkagi seoses tuluga juhtuda võib. Siis teine vaatenurk on siis see, et just need lendlaused, mis tulevad, et ta on loonud tegelikult meile juurde keelde ju väljendivara, mis on hakanud oma elu elama. Et seesama kiri algab kirikust või siis mõtelda on mõnus ja mis täna juba on öeldud, tuleb täite lastega ja saame läbi Lätita ja nii edasi. Ja 3. vaatenurk on siis selline metatasand, et luuletaja mure eesti keele pärast, see kõlab läbi mitmete luuletuste ja seda on ta ise ka ühes intervjuus öelnud. Ma olen kuidas see nüüd oligi, ma olen nii palju usklik, et tean 10 käsku ja üks nende hulgas on, et sa pead austama oma isa ja ema. See tähendab, et pead austama ka isamaad ja emakeelt. Ja kui sa oled sündinud ühe rahvaga, on neid sinu kohus hoida. Ja see mõte käib temal ka paljudest luuletustest läbi. Ja 4. ja sugugi mitte vähetähtis vaatenurk on ka see, et on ta annetanud oma Wiedemanni preemiast Wiedemanni fondi, mis on Eesti Rahvaskultuuri fondi all, millega toetatakse eesti keelega tegelevaid üliõpilasi ja muid keelega tegelevaid inimesi. Nii et suur tänu talle selle eest ja palju jõudu ja tervist ja toredat keelepäeva meile kõigile. No nii, aga täname edasi. Täname Katri Ligi, kes siis on Ando Runneli abikaasa. Et palume Katri Ligi siia. Meie ette. Jah. Kui ei ole sõnasoovi. Selge. Sõnasoovi ei ole. Indrek Keskküla soovis öelda mõned sõnad ka. Et kuna ma olin vahepeal ruumile seljaga, siis ma ennem ei näinud siin saalis meie keeleauhinna ühte algatajat, Irma Silda. Et kas ta on jõudnud täna meie sekka? Kui ei ole, siis teeme talle koos ühe suure aplausi ja me anname tänukirja, kus on nii ministri allkiri, Emakeele Seltsi allkiri kui ka omavalitsuse poolt edasi esimeses võimalusel. Aitäh Irma Sillale! Nagu öeldakse, et võõrad võtke liha, aga omad, siis alustame ikka omadest ja kutsume siia ette Väike-Maarja gümnaasiumi õpetajad ja Anna Vaimel, meie Väike-Maarja gümnaasiumi eesti keele ja emakeele õpetaja, siis luule õpetamine koolis, selle võlud ja valud. Palun, Anna. Tere ka minu poolt. Panime eesti keele õpetajatega kokku teile ühe esitluse ja mõtlesime, et
üks võiks ikka ette kanda. Ja kokkupanemise juures olid teised eesti keele ja kirjanduse õpetajad Anu Eenpuu, Riina Põldmaa, Anne-Mari Soidla ja mina olen siis teie ees. Päris alustuseks rääkides luule õpetamise valust ja võlust, näitan ma teile ühte luuletust. Loen selle tega kiirelt ette, natuke võib-olla tõesti kiirustades, sest juttu on. Ja ma tõesti ootan saalist pakkumisi, millest see võiks rääkida. Sa alustad mu varvaste ja sõrmede julma purustamisega, liikudes edasi jäsemeteni. Murrad mul luid kui joksi, sa ei hooli, et mul on valus, sa ei hooli, et kukun kokku. Sinu puudutusel peagi jõuad sa mu tuumani, mu selgrooni. Sa muudad juba mindki hävitavaks, ennast salgavaks, tekitad minust tahtmise lämmatada end, et lahkuksin kannatuste küüsist. Kiiremini tekitad tahtmise rebida enda käsivarred lahti, et punane pääseks välja. Laman põrandal valust, näen sind lähenemas, sa ei lõpeta enne, kui olen läinud, tunnen su külma kätt enda seljal. Millest see võiks rääkida? Õpilaste käest ikka küsima, miks siis teie käest ei või küsida? Julgelt. Kuidas? Tõesti võiks olla ju. Ega ta Sindrinah teinekord ei taha lahti tulla. Ei taha jah. Ja tõesti peab murdma vahepeal. See on ühe 8. klassi õpilase, varem küll juba 8. klassis õppinud õpilase luuletus. Palusin luba seda kasutada ka oma õpilastega, teistele seda ette lugeda just luule õppimise alguses. Et natukene julgustada neid, et tegelikult ei ole, sageli ei ole õigeid ja valesid vastuseid, eriti kui ei saa autori enda käest küsida. Siin ma sain autori käest küsida. Ta ütles, et ta selg valutas. See on seljavalu luuletus. Et tegelikult, iseenesest lihtne variant võib olla. Aga jätkuks. Üldiselt luuleõpetusest oleme meie mõelnud siin neljakesi, et loomingulised ülesanded tavaliselt sobivad. Et ei ole nii, et ma annan luuletused ette ja siis otsige aga kõik need epiteedid ja allegooriad sealt üles. Aga just, näiteks, et õpilased on ise tunde läbi viinud, kasutanud on seal küünlaid ja soojateed, meeleolu loonud, valitud luuletusi on ka ette kantud siinsamas oma sellisele küll väiksemale ringile, aga siiski lebotoolidel, on ka olnud väga huvitav ja just selline rahulik keskkond, kus luulet lugeda. Aga muidugi ka tundides kasutame kujundluuletusi, rühmaülesandeid ja tegelikult neid metoodilisi võimalusi on tohutult palju, kui lihtsalt luuletuste lugemine. Siinkohal tuleb aga märkida, et eeskätt noorematele põhikooliõpilastele on keerulisem analüüsi osas tõlgendada luuletust. Täpselt ma küsisin, et millest see räägib. Et on keeruline. Gümnaasiumis võib-olla kogemus on juba suurem, läheb lihtsamaks, aga ega see algus väga kiita võib-olla alati ei ole. Ja samas on märgata, et need õpilased, kes loevad, nemad üldiselt oskavad ka analüüsida. Nemad teavad. Samas lugemust tegelikult meil väheneb. Nii kurb, kui seda ka öelda ei ole. Tundides analüüsime muidugi süvitsi igasuguseid kujundeid ja üldiselt, vähemalt noorematel on muidugi leht ka kõrval, nagu juba varasemalt öeldud, et leitakse ikka. Et siin koha peal midagi hullu ei ole. Ja sobivamatest autoritest nimetasid õpetajad Alverit, Tunderit, Kristiina Eenit, aga samas Andres sobiks ka ju ka gümnaasiumisse. Selline kõvem pähkel võib-olla. Rummo aga näiteks ka räpp ja kontra. Nii, vabandust, midagi õitseb. Nii. Luule teemad on üldiselt keerulised. Üks variant võib siin olla see, et luule teema on väga lai ja võib olla esmapilgul hoomamatu. Ja ka kardetakse väga palju oma vastuse õigsuses, et kes nüüd olen mina, et öelda, et mida see inimene on mõelnud. Samas äratundmisrõõm on viisistatud laulutekstide juures. Ta annad luuletuse ette, et sellega ei ole mingisuguseid emotsioone ega tundeid, aga siis lased laulu ja tegelikult tuleb meelde küll, et oled küll kuulnud. Anne-Mari Soidla tõi välja ka sellise näidise, mis töötas väga hästi. Kehalise kasvatuse ja kirjanduse lõimingus, kus õpilased said proovida luule rütmilisust. Koostasid Runneli luuletusele Viskimäe süpenööri kava. Ja tajusidki rütmi ja mõistsid, kui oluline on rütm ning õpilastele see tund meeldis.
sest nad ei tegelenud nüüd konkreetselt selle ühe luuletusega, nad said sellega ka midagi veel lisaks teha. Gümnaasiumi osas on jällegi üldse luule käsitlemine lihtsam, julgen öelda. Ja samuti näide proosa ja luule võrdlusest, kui saab kasutada ühte sama teksti, suurepärane näidis siin Jürgen Rooste essee, milleks on vaja luulet, tal on samanimeline luuletus ka, nii kui nad kaks omavahel kokku panna ja küsida õpilaste käest, kumb teile siis rohkem meeldib, mida arvate? Luuletus. Et kas ta on siis lihtsam või on ta lühem, kergemini haaratavam, aga luuletus on üldiselt meeldinud. Rääkides õpilase seisukohast nüüd, siis väga keeruline on üldse luuletust alustada. Ma olen klassi ees, ma ütlen õpilastele, nii, nüüd te kirjutate luuletuse. Esimene reaktsioon on suur ehmatus, isegi kui teema on teada, isegi kui mõned näidised ette öelda, kitsendada, rääkida, ei taha ikka väga tulla. Kasutame riimiabi näiteks. Panna Google'isse riimiabi, tuleb mitu lehte välja, paned sisse hai, tuleb pai ja rai ja sui ja sai ja kõik mis iganes. Et saab teid seda asja kasutada, aga jällegi, keda aitab, keda mitte. Ja kõlab tohutu ebakindlus, ma ei oska. Ja ei olegi, ei ole ta selline, et ütleb, et ma ei oska, ma ei taha, küll ta mul rahule jätab, aga päriselt ei oska. Või vähemalt arvab, et ei oska. Kui hakkab kirjutama ja valmis teeb, siis tegelikult ma kohe näitan teile, et tuleb välja küll. Ja õpetajal tähendab see seda, et peab võtma kindlasti aja ja õppekavas mööndusi tegema, sest kohe toon teile näidise 7. klassis on puhast luuletundi 6 tundi 70. Jah. Aga eesti keeles 7. klassis oli võõrsõnade teema. Lõpetasime juba ära, võõrsõnad juba teadsid. Ja siis tuli Jaan Teate tekst Merega silmitsi, selline loodusromantiline, kuidas isa pojaga merele läheb ja mis seal siis juhtub. Selle lugesid ka läbi. Ja siis ma mõtlesin, et nad ikka luuletamist ära ei unustaks. Kirjutage nüüd mulle luuletus. Aega see muidugi võttis, aga asja sai nüüd nii, nagu teie ees on. Ei pea nüüd pikk olema, ei öelnud, et peab olema riimis. Tingimus oli, et peaks olema merest, võib-olla mingist mereelukast, võib-olla su enda kogemusest, aga peavad olema võõrsõnad sees. Nii, ja siis tuli näiteks selline. Millimallikas meres veevooludega veereb, nii järgselt ta helendab, et veepealne virvendab. Tema ümberõhulised mullid voolavad kui akvarellid, kunstniku kätetööd meenutab, kodu poole graatsiliselt keerutab. Kui kena. Nii, siis on teine variant. Teise puhul, palun pange tähele, tõesti, ma võib-olla teen selle triki jälle, ma küsin teie käest, et mida siin nüüd analüüsida annaks. Tõesti, annaks küll. Meri on lai, inimene seal ujub, meres on hai. Ujuma õppimine tal sujub. Sinine on meri, krõpsu laps sööb, punane on veri, suurt tantsu ta lööb. Pehme on liiv, isa ringi puurib, laps on väike detektiiv, dokumente uurib. Et jällegi, tegelikult täiesti teistsugune luuletus, aga jällegi, miks ta siis ei töötab ikka? Võõrsõnad on, luuletus on. See annaks kõvasti analüüsida küll õpilastele tagasi anda, et tõenäoliselt on ta teinud niimoodi, et ühe riimi ja teise riimi ja siis vahepeal kokku pannud, et siis tulebki välja, et näiteks punane on veri, suurt tantsu ta lööb, et mismoodi see veri siis tantsu võiks lüüa, aga väga põnev. Ja teine näidis siia saama 8. klass tegi lauselühendeid. Lauselühendi õppimine oli. Juba lõpetasime, teemaäärad teavad küll, mis on lauselühend. Ja teema kinnistamiseks proovisin niimoodi, et 6 rida. Riimis või mitte riimis vahet ei ole. Peaasi, et sa paned sinna lauselühendeid. Õpikut võiks kasutada. Ja siis tuli selline lugu. Taevas särab silmi peastav kuu, õues oodates varsti on kuum, kooli õppides läbi, hinnetest polegi häbi. Puhkamata ma olen, õpikutest lahti veel pole. Täitsa luuletus. Jõudnud kosmosesse oli kosmonaut surnud, kaugele maast oli ta juba hõljunud, skafander verd täis valgus, aju laiali paisatud, kogu elu unistused igaveseks lõpetatud. 17 last nüüd isa hooleta, söömata ja joomata, surevad õnne tundmata. Tunnistan, tal oli pilt oli ees, et oli selline AI tehtud rühmakaart, millega ma rühmasid jagan, et selline tume taust ja siis selline ebamäärane astronaut seal ringi hõljumas, et ta kasutas pildiabi. Aga jällegi, kas me muidugi selle põhjal võime öelda, et neil lauselühendid selged on? Ma võib-olla ei julgeks seda arvata, aga luule kinnistamiseks ja meenutamiseks tundub küll, et võiks selliseid asju teha veel, kui aega on. Päris me ainult tundides muidugi ei tegele, et ikkagi õpilased osalevad erinevatel konkursitel ka.
Algklassides tundub olevat populaarsem, sest seal tundub ka olevat rohkem üritusi, millest osa võtta ja rohkem konkursse, kuhu oma töid saata. Ja põhikoolis gümnaasiumis millegipärast on valdavalt etlemine. Võtad ühe luuletuse, võtad tekstijupi, õpid pähe, esitad kaunilt. On ka mõningaid luulevõistlusi, kuhu võib saata või kuhu võib lugema minna, aga üldiselt on ikkagi valdavalt etlemine. Ja siin nüüd tekib meil üks valukoht. Põhikoolis gümnaasiumis noor inimene, kes võiks minna etlema, ta samal ajal teeb võib-olla 1., 2. ja 3. olümpiaadi, siis ta käib 3., 4., 25. spordivõistlusel, siis on tal veel mingisugused kohustusi. Ja tõesti, juba jaanuaris juhtus, et õpilane lihtsalt ütleb, et ma ei jõua. Mul on olümpiaadid, ma ei jõua. Ei jõuagi. Sest millegipärast, et see, kes teeb ühte, see teeb millegipärast kõike. Nii on ka välja tulnud. Ühe näite toon teile omaloomingu konkursist, see on meie koolisisene konkurss. Idee on selles, et õpetajad leiavad teemad, esitavad need õpilastele, õpilased kogunevad teatud ajal kokku. Varem kirjutasid käsitsi, nüüd võib trükkida, ehk siis seda on lihtsam siis laiemale žüriile laiali saata ja anonüümsust tagada. Auhinnad on muidugi ka rahalised, väga tore, õpilased on huvitatud. Ja on tähele pandud, et 10 aasta jooksul on rohkem luulet sisse tulnud küll. Žanr on tegelikult vaba, tee mida tahad. Aga kirjuta või täitsa tavaline koolikirjand, aga rohkem luulet on tõesti tulnud. Tase on varieeruv, aga on ka paremaid aastaid tõesti. Seoseid põhjuseid siin on tegelikult palju. Nagu juba öeldud, väga vähe on õppekava järgset luulet. Kui ma teen lisaks, siis saab, kui ei teen, siis ta paraku lihtsalt ei ole. Käsitlus vajab aega, kas või nende samade luuletustega, mida ma teile näitasin. 7. klass kirjutas oma luuletus 25 minutit. Mu tund on 45. Ehk siis, kui mul on aega, siis miks mitte, igatahes. Kordamiseks, kinnitamiseks oleneb täiesti teemast. Et kui ta on selline konkreetne teema nagu võõrsõnad või lauselühendid, siis võib-olla mitte nii väga, aga kindlasti need teemasid on, kus seda saab ka õppimise koha pealt kasutada. Antud juhul ta pigem oli tõesti selline luule mitte unustamise koht. Ja sest ta võtab tegelikult kõvasti aega ja keskendub väga väikesele osale õpitust. Kirjutage võõrsõnadest 2 võõrsõna. Siis 2 tähelepanekud, või õigemini natukene tähelepanekuid, mida me jõudsime arutlemise käigus, milleni me jõudsime arutlemise käigus. Et inimene võib olla nii argumenteerija kui ka tegelikult kujundites mõtlev loov inimene. Ja sellel viimasel on kohutavalt raske kirjutada gümnaasiumi riigieksamit, kus ta peab kirjutama 400 sõna kirjadisse panema, kus tal kujundlikku keelt ei tohi olla. Et ta peab olema selline väga konkreetne puhas eestikeelne tekst. Ja mõtlesime ka, et äkki võiks kunagi näha ka eksami erisust, et ei ole see žanri kindlalt määratletud. Ja üllatus oli mul suur, kui nüüd viimasel kohtumisel Harnoga kuulsin, et tõesti see on laualt läbi käinud, et meil võibki riigieksam tegelikult minna natukene laiemate žanrite peale, muidugi millal või kuidas see juhtub ja kuidas siis hindamist korraldada, kuidas ma hindan kellegi luuletust, kas sa nüüd lõpetasid gümnaasiumi või ei lõpetanud ja mitme punktiga, see on muidugi ise asi. Ja viimati sai ka ainekavasse sisse pandud meil selline punkt siin Väike-Maarja gümnaasiumis, et etlemisega saab lisapunkte kursuse hinde saamiseks, sest etlemine on tegelikult väga suur töö. Õpi pähe luuletus, õpi pähe teksti katkendi, mine esita seda väga ägedalt niimoodi, et sa kõigile meelde jääd. See on suur töö. Tundub, et on vähe, et ma talle lihtsalt oma tunnis 5 panen, aga jah, see praegu läks kirja, et kontrolltööga võrdväärne hinne ta ikkagi on. Et vähemalt midagigi natukene noort inimest tunnustada. See võtab muidugi väga palju aega, eeldab lugemust ja lugemusega jah, on nii nagu on, et ühelt poolt ta väheneb, teiselt poolt ta tuleb kodust. Muidugi selle üleüldine, õnneks. Aga sellega tuleb jah rohkem vaeva näha, kui lihtsalt, et võtta raamat ja loe läbi. Üks õpetaja ütles, et temal oli 5. klassist kuni 12. oli üks ja sama klass, kui tal alguses oli 1 või 3 sellist enam-vähem loovat inimest, kellele ütlengi, et kirjuta luuletust ja kirjutabki. Siis 12. klassis või üldse gümnaasiumiks oli neid tegelikult väga palju rohkem. Positiivne eeskuju, töötab. Ja kui ühtedel juba tuleb hästi välja, et ju siis proovime siis teised ka, et ikka tuleb välja. Ja koolis saab õppida õpilane sõnaseadmist, tegeleme sellega, kujundliku eneseväljendusega, ikka tegeleme, ja esinemisjulgusega, tegeleme sellega ka. Aga loomingulise mõttejulgusega
tegelikult ma ei ütleks, et päris nagu üldse tegeleda ei saa, aga see on rohkem inimeses endas kinni, kui väga ta jaksab ja tahab ja suudab. Et seda me päris puhtalt klassis ikkagi teha ei saa. Tuli ka mõte, et äkki sellepärast ei taha need luuletused väga südamest tulla, et seda teismi ja ängi on väga raske võib-olla õpetajale ette kanda või lauale tuua, aga samas, kui ta on mul 5.–12, siis äkki lõpus juba julgeb ka. Et siis kindlasti tuleb ka sügavamaid luuletusi. Ja viimane mõte, et kas ühiskonnas on üldse luuletamine populaarne? Kindlasti teatud ringkondades on, väga on. Aga kui me võtame spordivõistlused või me võtame luuletamise, siis paraku spordis on raha, spordis on kuulsus, aga luule kuulsus jääb ikkagi ringkonda. Et ka selles on kindlasti asi, kuidas ühiskond sellele vaatab. Muidugi, kui hästi läheb, ega pahasti ei vaadata, aga sinna on raskem jõuda jälle. Viimaseks osaks teile mõned pildid, kuidas on meie koolis lahendatud luulekäsitlust. Et siin on pimendusluulet, võetakse tekstist väikeseid jupikesi ja pannakse ennast luule kokku. Fotode põhjal võib kirjutada ja näiteks võib ka lihtsalt kas või lõikamiskleepimistehnikat kasutada, kas pimesi või sihilikult sättides, et siin variante on erinevaid. Keskel on ka üks teeõhtu. Meie siinkohal täname eesti keele kirjanduse õpetajatega. Kas kellelgi on küsimusi? Oleks tore küll. Või siis seekord nii. Aga minu poolt suur aitäh! Suur tänu, Anna Vaimel. Nüüd on aga oodata siia ette nooretlejaid ja ikkagi jääme veel Väike-Maarja gümnaasiumi lainele. Ja Anna-Mari Soidla kasvandikud juhendatavad on siis valmis teie ees etlema. Silver, ta ei taha mul midagi teha. Mis asja? Seal ekraanil on hästi. Tahtis hoopis nüüd muusi kuulata veel. Sinna teisele ekraanile. Tere, head kaasamõtlejad! Mina olen siiski 10. klassi eesti keele kirjanduse õpetaja Anna-Mari Soidla ja ma juhatan sisse oma head kümnendikud, kes on valmis. Nagu juba eelmises ettekandes esile toodi, siis luule keerulise väljendusviisi tõttu võib jääda selle sisu sageli õpilasele arusaamatuks. Ja seega minu hinnangul oluline tekitada eelkõige lugemismotivatsioon ja lugemisharjumused. Ja üks metoodiliselt põnev ülesanne, mis on lõimitud teiste kunstiliikidega, on õpilaste jaoks aja jooksul olnud luulevõimikute koostamine. Sest lisaks kõnetab luulekogu õpilasi ju paljude teiste tekstide kaudu. Välis- ja sisekaanekujundus, pealkirjad, tekstide jaotus, paigutus lehel, illustratsioonid. Seega oli 10. klassi õpilaste ülesandeks koostada Hando Runneli loomingu põhjal luulevõimik. Vajalik oli tutvuda autori luulekogudega ja proovida leida üks kindel teema, olgu selleks siis armastus, kodu, haiget saamine. Ja seejärel mõelda, kuidas neid luuletusi esitleda. Kõik õpilased
valmistasid luuletustest inspireerituna ühe kunstilise eseme. Ja meil on hea meel neid täna teile tutvustada. Kõikide esemete ja luuletustega saate pärast soovi korral ka jalutussaalis tutvuda. Võib-olla te märkasite seal juba midagi. Aga palun, head kümnendikud. Tere, lugupeetud kuulajad! Meie töö teemaks oli rõõm ning meie valisime selle teema sellepärast, et maailmas on liiga vähe rõõmu. Pärast pikemat mõtlemist jõudsime otsusele, et mängimine on elu üks suurimatest rõõmuallikatest. Niisiis valisimegi meie enda eseme, milleks on kaardipakk, millele me kleepisime luuletused. Ülesanne meeldis meile väga ning oli väga huvitav, kuna me ei ole mitte kunagi varem sellist ülesannet üldsegi teinud. Laps mängis liivaga. Laps mängis liivaga, mees mängis naisega. Sant saatus mehega, must kurat kõigega. Soov, veel tundke rõõmu vanast aastast, nii nagu meie ilma aastast, ning võtke jõulust jõulurahu ja talitsege mõtteid pahu. Tere! Meie oleme Anna, Merle ja Mairid ning meie valisime teema nukrus. See peegeldab tänapäevast olukorda maailmas ja sellepärast see kõnetab meid. Tänapäeval inimesed massiliselt langevad depressiooni ja läbipõlemissündroomi. Meie töös on näha rebitud paberid, mis peegeldab inimeste haavatust. Põletatud paberitükid väljendavad läbipõlemist ja luuletused on paigutatud klaasi sisse ning see annab mõista, et inimesed on kinni oma probleemides. Inspiratsiooni saime Runneli luuletustest. Nüüd tahame teile ette lugeda Hando Runneli luuletusi, mis iseloomustavad nukrust. Üksi. Sünd surmast põnevam, ent mitte harvem. Surm eluasjast ainult kõige viimsem. Pealt üheväärsed, ometi intiimsem surm. Ootajale ootamust sünnist. Päring. Juba aastaid ei ole sa minuga rääkinud. Miks? Oled sa surnud või mina? Pisar silmas. Poleks arvanud elu ilmas, et mul pisar läigib silmas, kui su pääle mõtlen ma. Sina, laastunud, lagunenud, oblastideks jagunenud, irreaalseks liikideks, vennas vabariikideks. Sinu keele kibe kõla on kui seebikeedu mõla, südames meil sügavas sügamas. Elad oled, laiud loodad, igas meres on su noodad, muret müüd ja muret toodad. Tervist, mina olen Martin Minhard. Minu teemaks armastus. Ma valisin selle teema, sest see on minu jaoks eriline ja tähtis. Armastus on universaalne keel, mis ühendab inimesi kõikjal maailmas. Armastus annab lootust ja mõtet. Armastus võimaldab meil avada oma südameid ja väljendada oma emotsioone ja tundeid. Minu teemat simuleerib meespeakuju, sest minu arvates armastus pimestab meest rohkem, kui tema päris tunded on sellega kaasatud. Ma loen teile ühe luuletuse nüüd ette. Mu uneleem on olla sinuga käes kinni jalutades päikseloojangus. Meie armastus on nagu lõhmatu meri, mis kannab meid läbi elu tormida. Tere! Meie oleme Rainis ja Mihkel.
Meie valitud teema oli kohanimed. Inspiratsiooni saime Hando Runneli loomingut lugedes ning tähele pannes luuletustes tihti esinevaid kohanimesid. See tekitas meis suuremat huvi, teada saada, mis kohtadest kirjanik kirjutab. Ese, millega iseloomustame oma valitud teemat, on peaaegu sama elukogenud kui Hando Runnel ise ning luuletused paiknevad nendes mainitud asukohtade juures. Oleme küll luulekauged noored, kuid Hando Runneli luulekogusid lugedes möödus aeg kiirelt ning töö sai enne valmis, kui seda alustada jõudsime. Suvevang. Tahtsin minna Tartust Ikla, aga mul ei olnud vikla. Polnud neil ei poestki anda. Tahtsin minna mereranda, luhaheine kokku kanda. Suvi otsa nüüd siin jända, käia kuula, kus saaks vikla. Suvi kaob, ei saagi Ikla. Tere, meie oleme Laura ja Anette. Me valisime oma teemaks elu. Esemeks, mida me valisime, oli kell. Kell just sellepärast, et meie arvates on elu ja aeg lahutamatud. Ning ilma selleta ei saa. See katki näär ja klaas näitab seda, et elus on alati halvemaid ja raskemaid aegu. See kell töötab, mis näitab seda, et isegi kui elus on halvemaid ja raskemaid aegu, läheb elu ikkagi edasi ning aeg parandab lõpuks ka kõige sügavamad haavad. Meile endale see ülesanne meeldis, kuna meil on loomingulised ülesanded meelepärased ning meile pakub huvi ka luuletuste lugemine. Me liigume loogeldes loojangu poole. Me mõõdame päevaga määratud tee. Me liigume loogeldes loojangu poole. Me süda on rahul, meil rõõmustab see, et loojangu kannul käib noorendav hommik, et hommikust algab uus päikese tee, et hommikust uus algab päikesel tee, et koit tuleb taevasse loojangu kannul veel enne, kui kutsuda jõuabki see. Ilus, ilus, ilus on maa, mida armastan. Tere, meie oleme Lisetta ja Greta. Otsisime palju ideid, mida teha ning lugesime erinevaid luuletusi. Üha enam jäi meile silma luuletused, mis on justkui endale suunatud. Niisiis sealt tuligi meile inspiratsioon panna need luuletused peegli külge. Peegel kujutab sinus enda peegelpilti ja luuletused on justkui sulle suunatud ning saad neid lugedes endasse vaadata. Üleüldiselt see ülesanne meile väga meeldis ning koolis võiks ühe tihedamini selliseid ülesandeid teha. See paneb noori rohkem lugema erinevaid luuletusi ja nendest paremini mõistma. Sest ka meile tuleks ühe rohkem kasuks, kui me väljaspool kooli loeks rohkem luuletusi. Kaua sa kannatad kurbade naeru. Võta need võtmed ja viruta kaevu. Teravad tangid too tööriista kuurist. Koer lase ketist ja lind päästa puurist. Põll võta eest ja põgene kodust. Kuusiku tukas need 8 hobust. Võta see 7, kes heledalt hirnub. Mine ta juurde ja talitse hirmu. 7 on sinu, sest peas on tal valjad. Sadul on seljas ja rauad on haljad. Valjaste vahel on raha ja ratsmed. Turjale tõusma pead äkitsel katsel. Muidu ta sind võib tantseldes tappa. Sõrmed pead suruma sügavalt lakka. Parema käega pead juhtima hobust. Kiiresti kaugele, eemale kodust.
tere! Meie oleme Angelina, Karolina ja Elisabeth. Meie valisime oma luulepõimiku teemaks armastuse. Me saime inspiratsiooni armastusest endast. Armastus on nagu käsitöö, loominguline, vaevarohke, vahel saab haiget ning nõuab aega ja hellust. Isegi, kui vahel läheb midagi valesti, siis kõike annab parandada ning edasi minna. Selline ülesanne oli väga vahelduspakkuv meie tavalisele koolitööle. Meile väga meeldis selline loominguline ülesanne, kus saabki täiesti ise midagi teha, et justkui polegi õiget ja valet vastust. Nüüd loevad Karolina ja Elisabeth teile 2 Hando Runneli armastuse teemalist luuletust. Ma armastan asju. Ma armastan asju, sest asjad ei nuta, sest asjad ei naera, sest asjad on. Sest nendes on millegi õilsa mälete, ei nuta, ei naera, vaid lihtsalt on. Kui kõik muu on läinud üle käte, siis asjad on armsad, neis midagi on. Mis sellest ei muutu, et läbi me käte on käinud ja käivad, nad on, mis nad on. Armastusest rääkida. Armastus on nagu katkine kraan, mis avaneb, aga enamasti enam ei sulgu. Tahtsid vett ainult kustutamaks janu, ent mida teha ülejäänuga? Või hoopis eemalseisaid appi kutsuda, kes mõistaks vangitseda vood, vahetada kraanid. Armastusest rääkida saab igatpidi. Aitäh kuulamast ja mõnusat nautimist pärast jalutussaalis. Kui teil on noortele küsimusi, siis nad loomulikult on valmis vastama ka teile. Suur tänu Anna-Mari Soidlale selle nii hästi kasvatatud etlejate grupi eest. Väga mõnus oli kuulata. Nüüd aga läheme natukene Väike-Maarja gümnaasiumist kaugemale, sellepärast et juba kibeleb Tiit Hennoste oma luulete ja luulekodu tutvustamisega. Nii, oleme jõudnud sinna. Kust ma seda leian? Senikaua, kuni see asi siin otsib ennast vaikselt. Siin oli juba üks luuletus, kuidas minnakse kaugele eemale kodust. Ratsmed ja muud sellised asjad. Nüüd läheme minu abiga veidikese koju tagasi, aga ma ei oska sinna minna ja me kumbki ei oska sinna minna. Me oleme täitsa siin, jah. Me oleme pigis, kui võin öelda. Silver tõmbab välja mõt. Hobune, jah, see on hea mõte. Hobune oleks muidugi kasulik, aga see... Okei, töötab, jah. No nii, lõpuks jõudsime kohale ja läheme siis edasi sellega pealkirja all, mis on siis luuletaja keelekodu. Hando Runnel on kirjutanud tegelikult ju väga palju luuletusi ja kui minna nüüd nende sisse, siis leiab sealt meeletult erinevaid teemasid, allteemasid, kujundeid ja muid selliseid asju. Aga kui ma selle ettekande jaoks hakkasin kodus uuesti üle lugema neid kogusid ja jõudsin lõpuks sellise valikkoguni, mille nimi on Kodukäija, siis ma hakkasin mõtlema, et see võiks olla mingisugune niisugune teema või mõte või lähtepunkt. Ja kui ma seda järjest siis üle vaatasin, siis sain aru, et see koduteema seal tõesti elab, kordub ja liigub. Aga ta elab koos keelega ja siis saavad need 2 asja omavahel kuidagi kokku. Ja ma hakkan natukene kaugemalt peale. Mis on keel? See on muidugi selline asi, millest võiks pidada ühe loengutsükli. Aga proovime lihtsamalt. Ja Hando Runnelile paistab olevat kõige olulisem olnud see mõte, mis pärineb Martin Heideggerilt, et keel on olemise koda. Siin on küll sõna koda, aga see on sama, mis kodu laias laastus selles maailmas.
Ja Runnel ise on öelnud, et inimese olu on elamine keeles, et inimene ja keel on kaks ainsust, neid ei saagi lahutada, neid ei saa vastandada ja üht teisele eelistada. Ehk teisisõnu, need kaks kuuluvad omavahel väga ja väga tihedalt ühte. See on inimese olu, aga luuletaja on rohkem kui inimene. Luuletaja on veel enam keele inimene, veel enam keeles elav inimene kui üks meiesugune tavaline olevus. Kellele kuulub keel? See oli üks kuulus ettekanne kunagisel Tapa keelepäeval ja seal on üks selline mõte sees, et keel määrab rahva. Rahvas keelelisel alusel riigi ja riik peab keelt teenima. Rahvas ja riik on kolm ainsus, kes või mis on olemas üksteise tõttu ja üksteise päralt. See niisugune lausa piibellik sõnastus, see kolm ainsus, mis kuulub samamoodi kokku ja mida ei saa üksteisest lahutada, see on äärmiselt oluline nagu selle tausta jaoks. Nüüd ma lähen natukene Hando Runnelist veidikene kaugemale ja kui me hakkame rääkima, mis asi on keel, siis ma jõuan muidugi oma mingisuguste kepphobuste juurde, et keel ei ole kunagi üks kamakas, vaid üsna keeruline, paljude allkeelte suhteliselt eklektiline kooslus. Ta ei ole midagi ühtset. Tegelikult võime siin öelda väga julmalt isegi, et eesti keel kui selline, kui mingisugune kooslus ei ole kellegi emakeel. Ja sinna kuuluvad suuline ja kirjalik, trükitud ja netitud, argine ja ametlik, ühiskeel ja murdekeel, kirjakeel ja kõnekeel, võimukeel ja vaimukeel. Võime leida väga palju erinevaid mõisteid ja erinevaid jaotusi, kuidas seda suurt keelemaailma siis nagu, ütleme, väiksemateks osadeks teha. Aga nüüd kaks sellist olulist mõistet tunduvad mulle olulised Hando Runneli seisukoha pealt. Üks on võimukeel. Võimukeel on bürokraatia keel, mille loosungiks võib olla laps räägib siis, kui kana pissib. Ja vaimukeel, see on kirjanduse, teaduse, laiemalt kultuuri, hariduse ja usukeel. Võimukeel on alati korraldatud, korrastatud, kultiveeritud keel. Ma olen kasutanud selle kohta metafoori, et see on nagu hästi pügatud muru, aga teatavasti sellises hästi pügatud murus ei ole just eriti palju liike. Uurimise järgi pidi 2 liiki taime alles jääma. Vaimukeel on see, mida me võiksime nimetada siis vabaks elurikkuseks, kus on palju erinevaid asju koos, kus on palju erinevaid keelelisi võimalusi koos. Ja kirjanduskeel, mida on tihti peetud isegi kirjakeeleks, et kirjanduskeel on kui kirjakeel, kui üks kirjakeele osa, heal juhul jah, aga samal on kirjanduskeel selline sünteeskeel. See on süntees kirjakeelest, argikeeleni, madalkeelest, kõrgkeeleni. Seal on kõik võimalikud asjad koos, kui me võtame lahti ükskõik millise kirjandusteose ja eriti näiteks Hando Runneli luuletused, siis ka sealt me leiame kõik võimalikke allkeeli koos. Et see käib tõesti nagu ülevusest okseni, nagu ta ise on sõnastanud ja tagurpidi ka, kui vaja. Ja nüüd tuleme siis selle juurde, kus on see luuletaja keelekodu selles maailmas. Hando Runnel ise on öelnud, et meie emakeel, kui me võtame nüüd sellest suurest keelepuntrast, meie emakeel on murre, kõige loomulikum keeleelu avaldus. Ja siin on oluline see sõna loomulik, loomulikkus selle sees. Ja murre on tegelikult ka see keel, mis on meile kõige lähemal. Me ise ei saa praegu hästi aru võib-olla, et meil ikkagi on sees veel natukene kõigil murret. Võib-olla eriti põhjaeelsed hakkavad sellest siis aru saama, kui nad lähevad ülikooli eesti keelt õppima ja murdeõppejõud neile ütleb, see on sul murdejoon, see on murdejoon, see on murdejoon. Aga reaalselt on ikkagi see kõige lähem keel. Ja Hando Runnel on tegelikult vastandanud mingis mõttes sellele murdekeelele ja emakeelele selles mõttes siis keeleuuendusliikumise, mis talle ei paista eriti meeldivat. Suure hoobi andis keeleuuendusliikumine, emakeelele hakati keelt masindama. See sõna masindamine, bürokraatia ja masin, see on talle oluline negatiivne mõiste. Keel saab kultiveerituks, aga on vaene, nagu suured kultuurpõllud. Ja ma võtsin ühe sellise luuletuse, mida võib-olla peaaegu kunagi ei ole tsiteeritud, aga mis vihjab nagu selles suunas. Kivid, lambad, isamaa idüll, puhas põld, nüüd puhas kasu annab rohkem küll, kivideta, lammasteta, nüüdine idüll. Kus on vastandatud samamoodi siis see, ühest küljest siis see maa ja lambad ja kivid ja puhastatud põld, kui siis paremini saaki andev ja nii edasi, aga nüüdine idüll. Ja nüüd teine asi, mis tuleb alati mängu, kui me räägime Runneli keelest, siis see on minevik. Keeleuuendus oli tegelikult selline, mis oli tulevikukeele
mõte, kui Aavik pidas oma keeleühendust silmas, see oli tulevikukeel, see oli tulevikku vaatav keel. Tegelikult kogus Aavika rahvakeelt, ta ei olnud nii väga üheülbaline selles, aga see oli tõesti tulevikukeel. Ja omal ajal, kui siurulased ja need kirjutasid, siis nende jaoks oli tegelikult selline uue keele kasutamine väga oluline mõiste. Visnapuu ütles, et Aaviku uuendustest läheb läbi just nii palju, kui meie kirjanikud selle omaks võtame ja kui meie kirjanikud läbi laseme. Samal ajal jälle teine kirjanik Douglas leidis, et uued sõnad ei kõlba absoluutselt kirjandusse. Kirjandusel peab olema, sõnadel peab olema taga taust, peab olema taga oma minevik. Ja seda mõtet jagab ka Ando Runnel tegelikult, et sõna on mineviku saadik. Sõna on olevikus elav minevik ise. Ja see on hirmuäratavalt tähtis nüüd tema jaoks, sest Runnel ei ole see luuletaja, kes liigub keele uuenduse suunas, vaid see luuletaja, kes liigub keele mälu suunas. Ja nüüd tuleb selle mälu jutt siis siia juurde. Kõige esimene asi, mis ma tahaks välja tuua, on tegelikult värsimõõdu mälu. Sellel on ka termin, see on keele või siis värsi semantiline oreool, juba ammu välja mõeldud mõiste iseenesest, aga see tähendab seda, et igal värsimõõdul on oma keeleline mälu. See tähendab, et kui ma kirjutan mingis värsimõõdus luuletuse, siis see toob meelde teisi samasugusest värsimõõdus luuletusi, paneb mind teatud traditsiooni, paneb mind teatud kohta, seostab mind teiste maailmadega. Ja Runnelil on muidugi väga palju erinevaid värsimõõte, tal on väga modernset vabavärssi. Aga ilmselt kõige tuntum on siiski see rahvalikule laulule või siis 19. sajandi uuemale rahvalaulule toetuv rütmistik, millest on hästi palju laule tehtud. Ütleme siis need oi külad, oi kõrtsid, mu noorus, mu võlu, aeg möödub ja muudab veel kaunimaks selle ja nii edasi ja nii edasi. Mis ei ole päris see sama näiteks, mis on siis romantilise luule Liidia Koidula värsimõõt, vaid natukene teine, ehk siis see viib natukene erinevasse traditsiooni sealt tagad. Nüüd teine asi on sõnade mälu, sest Runneli jaoks keel on hästi palju sõnad. Kui hakata niimoodi vaatama tema grammatikat ja hakata seda analüüsima, siis seal ei ole tegelikult midagi spetsiifilist või eripärast või niisugust. Aga sõnad on need, mis on tegelikult luuletajatele alati hirmuäratavalt tähtsad. Ja üks asi on siis nüüd sõnade mälu. Sõnade mälu, missuguse on sõnadel mälu, missugused mälestused ja mälupildid nad meis äratavad. Üks naine lehmaga läks üle mäe, ei unune see lihtne maine vaev. Siin juba see unustamise sõna, siis maine vaev, naine, lehm. Ei lähe need lehmad meelest, kes hädala peal läksid lõhki, kes maainimesed on, teavad, mida see peaks tähendama, eks ole, tuleb siin jälle mälu, tuleb hädal sisse ja siis tuleb teistmoodi tekst järsku. Ei mullas sul olegi enam suurt lugu, kui kõndima õpid parkettide pääl. Ma jätan vahele siit, kui küsid, kas kividel kängub su sugu ja veel edasi kõrv eristab eetrist vaid lõputut lainet. Ja me saame sellised negatiivsed sõnad. Ei ole lugu, parketid on midagi, mis on niisugused negatiivsed asjad, kivid, mille peal kängub meie sugu ära, või siis eeter, mis on mõeldud siin tegelikult raadiot, eks ole, kust tulevad raadiolained ehk midagi sellist modernset öiset kultuuri ja lõputut lainet. Ärgakeni vahi tüüdsid, patuse linnaga kõnelda püüdsid, linnaga uinus uuesti. Tuleb veel üks selline sõna, mis esineb suhteliselt palju negatiivses tähenduses, ehk linn, patune linn, mis uinub, otse piibellikus stiilis selle seest. Nii, see oleks niisugune üks asi. Ja siis, kui ma seda lugesin, siis ma järsku hakkasin vaatama, et tegelikult see sõnade mälul on veel üks kiht juures ja see on aastaaegade mälu. Ja need aastaajad hakkasid tunduma hästi olulised kuidagi selles Runneli mälupildis. Suur heinamaa sai õhtuhakuks saadu, öö levis värsket heinahõngu täis, üks vaikne värin läbis kõrgeid haabu, eemal kaugel kõuekõmin käis. Heinamaa, õhtu, öö, värske heinalõht, suvi tuleb meile pähe, värin, haavad, kaugel eemal kõuekõmin. Minul hakkasid elama täiesti minu enda mälupildid suvisest heinamaast ja sellest suurest pilvest, mis kaugel tuleb ja me kiiresti tõmbame veel viimaseid triipe kokku selles maailmas. Ja siis tuleb teine. Suvi on lõppenud, väsimus kehas, töölisi tagasi nõuab tehas, lapsi tagasi nõuab kool, ühtviisi nõutakse igal pool. Järsku tuleb negatiivsus, tuleb sügis ja veel see oluline sõna nõuab.
kedagi nõutakse tagasi, see ei ole enam vabatahtlik töö, see ei ole see rõõm sellest tööst, mis saab valmis, see on tagasinõudjate vägi, mis seisab meist kõigist kusagil kõrgemal ja nõuab igalt poolt, näete, isegi kool on siin sees, nõuab lapsi tagasi. Nii, ja siis tuleb hoopis teist tüüpi luuletus, öö lõhnab, vihma sajab, on kevad Tartu peal, on möödas halvad ajad, on kevad Tartu peal. Noh, laul, mis muutus minu ajal filoloogide hümniks, mida me laulsime alati siis, kui me tulime kusagilt reisilt või ekspeditsioonid, meil oli umbes teada, kust linnaservast tuleb laulma hakata. Et me ilusasti ülikooli ette jõuaksime koos viimaste sõnadega, maapõhja ülikool. Miks tal see ülikool sinna maapõhja vajub, see on nüüd üks teema, aga tegelikult see lause, need laused on siin hoopiski sellepärast, et siin on selline asi, on möödas halvad ajad, on kevad Tartu peal. Ehk see vihjab millelegi, mis on halvad ajad, kusagil on olnud halvad ajad. Ja on selge, mis oli enne kevad, et see on talv. Talv on midagi, mis seostub halbade aegadega selle seest. Nii et kui me hakkame vaatama neid sõnu järsku, siis näeme, et seal on terve hulk tõesti selliseid positiivseid sõnu. Need on kodusõnad ja need on taluelu arhetüüpsed sõnad. See on täiesti taluelu kultuuri arhetüüpsed sõna. Ma panin siia ainult mõned üksikud. Heinamaa, jaanipäev, kaltsukangad, mõeldud on kaltsuvaipu siis ja muid selliseid. Kanarpik, kartuliõis, hirmus lemmikteema Eesti luuletajatele. Kiik, koduküla, koogilõhn, lehm, muld, päikesepaiste, rohi, rukkipõld, valge klaar, vikatil uiskamine ja muud sellised ja muud sellised asjad. Ja negatiivsesse poolde kalduvad olema kõikvõimalikud linnasõnad selle seest. Positiivsed, need on suvi, need on öö või töö, see on õhtune õnn siis suvisest tööst, sellised asjad. Ja negatiivsed on siis nagu sügis, talv, aga ka siis see öine masendus, kus tuleb raadiost seda lõputut lainet selles maailmas. Ehk kummalisel kombel, kui vaadata nagu neid luuletusi sealt läbi selle, need on siis need 70 aastate luulekogud enne kõike, siis me näeme seal, kuidas see luuletaja keelekodu jaguneb just nimelt niimoodi. Ehk siis sealt tulevad siis nüüd esile need sõnad, mis ma rääkisin. Ja kui tulla nüüd siia lõpu juurde siis tagasi, siis jah, me näeme seda, et keel on olemise kodu, keel on olemise koda. See on see, millest Ando Runnel on palju ise rääkinud ja mis tema luuletustest igalt poolt ka ilusasti välja tuleb. Teine asi, aga on minu enda mõte siin ees. Inimene on nagu keeleline tigu, kes veab oma koda endaga kaasas. Ja selle teokojaga on selline asi, et kui me võtame selle emakeele, mis on siis see murre näiteks, siis paradoksaalne on see, et selleks, et minna luulesse, tuleb väga sageli sellest murdest välja minna. Runnel ei ole murde luuletaja selle sõna selles tõsises mõttes, nii nagu ütleme Henrik Adamson, keda ta on väga hinnanud. Iseenesest. See on nagu üks asi. Ehk siis sa pead minema laiemale, sa pead minema mujale sellesse keelde. Selleks, et saada nagu paremini võib-olla otse öeldes kontakti sellega, kellele sa luuletad või sellega, millest või kellest sa luuletad selle sees. Ja teine asi, mis selle teo puhul on oluline, kui tigu kasvab, siis see koda peab kasvama ka, et see tigu mahuks sinna sisse ära. Ja see tähendab seda, et tegelikult peaks ka keel sellisel moel kasvama, liikuma ja muutuma kogu aeg niimoodi, et meie inimesed oma kotta ära mahuksime. Ja sellel on veel üks niisugune oluline mõte minu jaoks sees, et kui tigu kaotab oma koja, siis tegelikult on ta surnud laias laastus, see kojaga tigu. Ja see tähendab omakorda siis seda mõtet, kuidas hoida, kuidas pidada seda keelt, siis sellisel moel, et meile see koda kogu aeg siiski alles jääks. Ja kui ma mõtlen siis tegelikult, kui ma mõtlen Eesti luuletajate peale, siis Ando Runnel on üks selliseid, kes on kõige rohkem selle nimel vaeva näinud. Ta ei ole, nagu ma ütlesin, liikunud sinna kusagile tulevikku, ta ei ole tegeldud kuigi palju, ütleme sellise uuendusliku keelega, aga ta on liikunud sellest kodumurdest välja, ta on haaranud selle keele ja ta on hoidnud seda koda kogu aeg püsti.
ehk siis Hando Runneli keelekodu, võiks öelda, on siis sellise suvi, see maaelu mäletamise keel, see on see tõeline, tegelik kodu ja selle ümber võiksid siis olla midagi muud. Suve ümber olid need negatiivsed sügised ja talved ja süngus, maaelu ümber oli see patune linn ja mälu ümber ei olegi õieti mitte midagi, sellepärast et kui mälu ei ole, siis ei ole mitte midagi. Ma tänan. Keegi ei küsi, mis asi see on, see pole mingi keelepäev. Midagi pole siin ammendavat. Poliitikast ma ei rääkinud üleüldse, ma ei tahtnud siin poliitikast rääkida. Ei olnud, mitte ühtegi siin sees. Mis asi on võimukeel? Ja võimukeel on bürokraatia keel, ametnike keel, kõikvõimalik selline asi. Me võime isegi öelda seda, et see on kantseliidi sugulane, kuigi kantseliidil on natuke erinevaid muid selliseid asju. Aga võimukeele all ma pean just nimelt silmas sellist keelt, milles siis keeles räägib meiega see sinane ametnikkond, minister läks ära, jah? Siis see sinane ametnikkond meiega. Ja see on just selline ülalt alla rääkiv keel. Loomulikult on see enamasti kirjakeele normingutega kooskõlas, aga asi ei ole selles, kas ta on nüüd kirjakeele norminguline kirjakeel või mitte, ta on teiselt tasandilt võetud. Nii? Jah? Who knows? Minuga ta räägib inimkeeli. Nii? Jah? Mis on siis nüüd? Siin on nii palju filolooge. Küsige. Ma rääkisin lühidalt, et te saaksite küsida. No, mida ma räägin? Ma võin rääkida ükskõik millest. Ma võin rääkida näiteks veel sellest, et nagu mõtlesin, ma tõmbasin siit välja ainult ühe niidi, eks ole, selle need kodusõnad, mis seal kõige rohkem pinnale tõusevad. Kõikvõimalikud sellised asjad, et Runneli sõnavaras on ju tegelikult kõikvõimaliku muid asju ka. Me võime sealt näiteks otsida erinevad majad, erinevad ruumid, millest siin oli ka juttu, eks ole, me võime hakata lugema luuletusi, ütleme, et keldri kakant, kena kakant ja muud sellised asjad ja otsida, vaadata, mismoodi see paikneb, see keel seal keldrist kusagile ülespoole liikudes, eks ole. Me võime tuua välja need sinased põgenemise luuletused ja põgenemise teemad selle seest, millest siin oli juttu, näiteks see hobusega põgenemine. Me võime võtta hoopis teistmoodi Runneli natukene, see siin oli võib-olla natukene pühalikum Runnel, aga me võime võtta näiteks lorilaululiku Runneli ja hakata laulma rahulikult, et rannalinna restoraanis, mäletate, jah, unises ja uhkes. Ja lõpp oli kõigile teada, et võttis põuest noa ja torkas surnuks tolle tõpra. Nii et me saame seal hoopis teistmoodi pildi, me saame pildi niisuguse, kus on naerunäoline Runnel, milles on omaette irooniat, eks ole, omaette niisuguseid naeru, aga minu arvates selles naerus on alati mingisugune väikene kogus, niisugust kibedust, mitte kibedust halvas mõttes, aga just seda, et iga naer võib tuua kaasa nutu, iga nutt võib tuua kaasa naeru ja milles on mõnikord hästi palju melanhooliat või muud sellist tunnet selle sees. Sealt saaks hoopis teistmoodi pildi üles ehitada, küll, jah. Just, teod. Jah, aga kui sa mõtled, sa ütlesid praegu väga ilusasti, mina ütlesin ainsuses, aga me kõik oleme keelelised teod. Sellel sõnal saab olla isegi 2 tähendust. Üks on tigu ja teine on tegu. Nii et võib-olla on parem ütelda mitmuses, nii et me saame ütelda, et me oleme keelelised teod, ühest küljest need jalgsed. Jah. Jah. On tule noor ja tugev mees ja vaata ringi sees, löö veskikivid teravaks ja tee veskikivid ja puhtaks säravaks. Siis tuleb sulle midagi head. Runnel kutsub
ja, aga see on seesama nii-öelda vana aja tegu, millele ta kutsub. Kui mõtelda, et see on veski, see on vilja jahvatamine, eks ole, see on seesama suve lõpp, see on seesama õnnelik töö, mis saab saada, eks ole, see on ikka puhas üleskutse tööle, sest tal on palju just seda, eriti varasel perioodil, seda õnnelike õhtute luuletusi, kui päevatöö sai valmis ja sa võid rahuliku ja õnneliku südamega magama heita. Nii? Ma tahtsin küsida, et kas on tähelepanu, on runnelid jäljendada püüdjad? Seda on keeruline öelda, sellepärast seda niisugust, ütleme, rahvaliku luule runnelit. Seda mingil kombel on, aga tegelikult ei ole kuigi palju. Näiteks Eestis on teada, et ütleme, Üdi oli selline, keda jäljendati väga palju 70. aastate luulest, aga runnelit ei ole minu arust eriti sellisel moel nagu jäljendatud. Selles mõttes ta on nagu üsna ainulaadne või originaalne teatud mõttes, kuigi on olemas paralleel, ütleme, Kalju Lepik siis Välis-Eestis, pagulasluuletajana ja Varane Kalju Lepik, seal on üpris palju niisuguseid paralleele nende vahel, aga teda ei saa nüüd küll jäljendajaks pidada siin maailmas. Jah? Juba hakkab minema. Okei, kui ei, siis aitäh! Aitäh, härra Ennoste, juba hakkas minema tõesti. Aga see ei tähendanud seda, et seisma oleme jäänud, sellepärast, et kohe tuleb Rein Veidemann siia. Ja räägib meile luuletus kui koputi Hando Runneli Kehv kõhn poiss. Kuidas ma lähen siit edasi? Ja siis kui see muusika koht tuleb. Siis armsad kuulajad, tere südapäeva. Ma pean ennast natuke esitlema. Kõigepealt Väike-Maarjas olen ma käinud, aga esimest korda olen Väike-Maarja keelepäeval. Nii et debüüt. Nii vanal inimesel. Teiseks, elu on liiguta mind läbi kirjanduse ja muidugi nii mitmekülgselt, peaaegu et kolmainsusena kolleeg Tiitu, kes mõlemad oleme pärnakad, temale vastu ei saa. Ta on ajakirjandus, kirjandus ja keel. Kusjuures need kõik on kolm, tõepoolest kolmainsus. Mu nimi on Rein Veidemann. See on lapsendamise tulemusele saadud nimi 1958. aastal. Enne seda oli Koitla, minu ema neiupõlve nimi, mis oli omakorda eestistatud Sternist. Üks osa suguvõsast läksid Koiduks, teine läksid Täheks. Aga minust sai Veidemann. Ja ülikoolis, kui 72. aastal ilmus üks tähtsamaid raamatuid minu elus, kohe tuleb Eesti raamatu 500-aastane aasta, üks tähtsamaid raamatud oli Kalingur Köites ilmus Wiedemanni Eesti-Saksa sõnaraamat. Ja ma hiljem olen ülikoolis kogu aeg öelnud, et see on see raamat, mida tuleb läbi lugeda. Sest et selle raamatu märksõnade kõrval on väga palju keele näiteid, keele kasutamise näiteid. Ja ükskord ühes siis loengus, see oli veel Tartu Ülikoolis, siis ka üliõpilastele ütlesin, et võtame selle ette ja kas te teate, missugune on mõiste saksakeelne verheiraten, siis abielluma.
ja mis selle vaste antakse keelenäitena. Antakse üks ilus keelenäide. Hans läks Marip ja Mari läks Hansup. Nii et niisugune on abielu. Siis rahvasuust üles kirjutatud. Viidemann kirjutas üles. Ja selle raamatu ilmumise aja keegi tuli mu juurde ja öeldi, et seltsimees, siis olime seltsimees Veidemann, kas te olete Ferdinand Johann Veidemanni sugulane? Et ma ütlesin, et olengi. Et on läinud need tähed natuke segamini. Kuigi üks kolleeg Tartu Ülikoolist, ma ei tea, mis ta saanud on, kas ta on veel elavate kirjas, tema nimi oli Vootele Veidemann, oligi üks niimoodi. Aga nüüd ettekande juurde. Ja alustan nii, nagu siis kolleeg Tiitki kaugemalt. Kõigepealt räägime ära siis selle mõiste koputi. Nimelt koputi siis ukse koputi, see juhatab meid tagasi keskaegsete linnuste südamikuks olnud losside juurde. Ma valisin siia, nüüd hakkas jooksma see. Valisin siia juurde siis Põhja-Lätis Liivimaalt ühe lossi, imeilus loss, mis natuke meenutab muidugi ka Taagepera lossi ja need losside südamikuks, nad ise olid tegelikult linnuste südamikud ja lossi visiitkaardiks oli siis tema uks. Ja siin me näeme samuti selle lossi südamikus omakorda olevat ust. Uks polnud siis toona, muide uks ei ole ka täna, lihtsalt mingi ruumi sisse või ruumist väljapääsu koht. Uksel on vaieldamatult ka sümboolne tähendus. Kes sealt on läbi käinud, kes on avanud selle ja nii edasi. Ta on seda sama, millisena semiootikas käsitletakse piiri. Uks on siis nii-öelda piir, õigupoolest avaus piiris. Uks on lävi üleminekul ühest seisundist teise. Ja nii on võrreldud näiteks lahtist hauda uksega igavikku. Kosmilise ustena on iseloomustatud mustas augus olevaid uurdeid, läbi mille siis pääseb teistesse universumitesse. Aga ukse avamine on näiteks ka raamatu avamine. Avamisest üksi ei piisa, sest on veel üks uks ja selleks on meie teadvus. Ja selle teadvuses on omakorda siis mitmesuguseid võimeid. Üks nendest on siis lugemisvõime, kirjatähe tundmise võime. Teksti lugemine on iseenesest samuti võrreldav ukse avamisega. Me lapsepõlve muinasjuttudest mäletame itaallase Carlo Collodi 1883. aastal ilmunud puunukk Pinocchio seiklusi. Aga minu põlvkonnale, meie põlvkonnale, kelle väärikad esindajad siin ka minu ees istuvad, tunneme me seda Aleksei Tolstoi ümberjutustusena Buratinost. Oma puust minaga torkas Buratino Aleksei Tolstoi ümberjutustuses siis Papa Carlo töötoas olevat seina katnud lõuendit, millel oli maalitud lõke ja selle kohal keeva leemega pada. Lõuend rebenes ning selle taga varjus uks,
mis viis varakambrisse. Pinocchio või Buratino nina osutuski selleks koputiks. Lossidel, aga hiljem ka kaupmeeste, jõukate linnakodanike majadel olid uksed uhkuseks. Uksed olid nende majade visiitkaardid. Nad olid massiivsed, väärispuidust valmistatud, tugevatel hingedel, seisvad ning kaunistatud ornamentikaga. Lisaks kunstipärasele voolitud lingile oli ukse teiseks oluliseks manuseks pronksist valatud kunstipärane koputi. Ja siin ma valisin siis illustratsiooniks Tallinnas ühe tuntuima koputi, mis on siis ajaloomuuseumi uksel. Nüüd muidugi on koputite asemel meil uksekellad või meie oma sõrmed, millega siis uksele koputades kutsuda maja ja korteri elaniku ust avama. Kui vaadata uudiseid, eriti kui siis rahvusvahelisi uudiseid, rahvusvahelistelt kanalitelt, siis üks kuulsamaid tänapäeval visuaalseid koputeid on muidugi Downing Street, Downingu tänav 10. See on siis selle Briti valitsusresidentsi ukse koputi. Seda alati näidatakse suures plaanis. Aga nüüd jõuamegi siis koputamise juurde. Eesti üks tuntumaid väikelaste laule on Põdramaja. Tegelikult on selle prantsuse rahvaviisile kirjutatud laulu sõnade autor, muusik, vähe tuntud, aga siiski ta oli ka kirikuteenistuses, organist oli ta, hiljem oli ta teatri- ja muusikamuuseumis teadur, nimelt Neeme Laanepõld. Ja tema kirjutas sellele rahvaviisile sõnad. Ja seda tõepoolest, see on üks nendest lauludest, mis lasteaedades, isegi mina 1951. või 3. aastal raskel Stalini ajal lasteaias me õppisime. Sinna kuuluvad juurde ka liigutused. Ehk siis see on teie ees, põdral maja metsa sees, väiksest aknast välja vaatab, jänes jookseb kõigest väest, lävel seisma jääb. Ja nüüd tuleb siis see onomatopöa, kopp, lahti tee, metsas kuri jahimees, jänes tuppa tulesa, anna käppa ka. Ja see kopp, see koputamine ei pruugi olla markeeritud üksnes sõnadega või sõnaliselt, onomatopöana. No näiteks nagu rähni koputus. See võib olla ka instrumendi tekitatud, nagu näiteks seinakella tiksumine, kirikukella löögid, morsekoputi signaalid. Ja nõnda me lähenemegi koputi sõna elavale tuumale, milleks on meile kõigile üks, iga inimese elu koputi ja see on see meie süda. Rahulikus ja terves olekus 60 lööki, 60 koputust minutis. Sumeritelt pärineva 60 süsteemi tüvitekst. Inimeses pulseeriv koputi juhatab meid omakorda rütmi juurde. See vist on üldse munakana küsimus, kas keel sündis enne rütmi või rütm, helide teatud vaheldumine ajas, nagu muusikas, luulekõnes näiteks, kus see ilmneb taktimõõdulises korrastatuses, tõusudes ja langustes, viis siis kõneldava keelemustri kujunemiseni. Väga põnev, aga vist ilmselt jääbki munakana küsimuseks.
keele tekkimise juures. Nüüd orkestris hoolitsevad koputamise eest löökpillid, alates ksülofonidest, erinevatest trummidest, taldrikutest ja lõpetades timpanite ning kongiga. Ansamblites, noored inimesed seal taga, on aga enamasti nendeks rütmihoidjateks trummid ja basskitarr. Aga rütmi võivad tekitada ja tagada ka akordid. Olgu need siis esitatud mis tahes pillidel või tehku seda kogu orkester. Ja nüüd me tuleme muusikas ühe kuulsaima koputi täisorkestriga esitatud koputi juurde. Selleks on Beethoveni 5. sümfoonia algus, mis on kujunenud omamoodi klassikalise muusika sünonüümiks. Teose 4-noodilisest saatuse koputuse, nii nimetataksegi seda sümfooniat saatuse sümfooniaks. See saatuse koputuse motiivist algab jõuline ja suurejooneline muusikaline romaan. Nii, ja nii ta jätkub. See sümfoonia, nüüd on mul juba ees Kefken poiss ise, see sümfoonia valmis siis 1808. aastal, selleks ajaks oli helilooja juba välja kujunenud kurtus, nii et järgmised teosed lõi ta kõik oma sisekõrvas, enam ta ei kuulnud õieti seda, mida ta lõi, ja ta ei hakanud varjama enam seda, algul ta varjas. 5. sümfoonia algus on laienenud erinevate artefaktidega, mitte ainult siis kultuuris, näiteks popmuusikas kasutatakse seda, vaid ka ühiskonnas ning mingi sündmuse või olukorra tähistajana. Ja nüüd tuleb siis mälumängu küsimus, mis mulle endale oli tohutu avastus. Ma leidsin selle üles. Aga kui ma seda küsiksin, siis kus on ja mis ajal on kasutatud seda Beethoveni 5. sümfoonia algust niisuguse muusikalise rahvast ühendava tähistajana. On fakt, et terve teise maailmasõja ajal alustas British Broadcasting Company, BBC, igat oma saatepäeva Beethoveni sümfoonia 4 esimese noodiga. Ta-ta-ta-ta tähistab morse tähestikus 3 punkti ja kriipsu, mis võrdub omakorda V-tähega. Selle tähega algab ingliskeelne sõna victory, aga ka õnneks eestikeelne sõna võit. Nii edastati igal hommikul, iga päev inglastele nende ühiskonna sidustavat koodi selle muusikalise fraasiga. Ja nüüd siis jõuame Runneli luuletuse kui koputi juurde. Ja selleks on Kefken poiss. See ilmus esmalt 72. aastal 3-osalise pealkirjaga kogus lauluraamat ehk Mõõga neelaja ehk kurbade kaitseks ja Tiidu slaidil oli see ka näha. Runneli luuletajate ajajoonel jääbki domineerima arvamus, et õige Runnel süttiski avalike lauludega. No äsja on sellest kirjutanud siis Veiko Märka loomingus, aprillikuu loomingus, kus ta arvustab Runneli retseptsiooni kokkuvõtvat teost, nii nagu Taevas ja maa, ehk 60 aastat Ando Runneli loomingut. Runnelile on omane juba
ilmunud ning lisaks kirjutatud uute luuletuste ümber komponeerimine. Nii leiame Kehva kõhna poisiluuletusega 2004. aastal ilmunud lasteluule kogumikus Suureks saamine, laste laulud ammu ja homme. Luuletus on võtnud oma antoloogiasse ka Karl Muru 98. aastal ning see on ilmunud ka Eesti lasteluule valimikus. Ja nüüd, et aru saada, kuidas see kehv kõhn poiss toimib koputina, ma siiski tsiteerin teda. Ja siis seletan, kuidas see koputi siin välja tuleb. Kehv kõhn poiss läks, jäi must müts peas, kuub, karm, palg, hall, jalg, nõrk, tal. Hull, hell, hing sees, läks poiss, kurb poiss, tumm usk toeks, kuid mis tast sai, kust teaks ma. Üks paks poiss, kihv peas, narr näos, suu meest must läks ka, kuid tast mis sai, paks meest küll. Ja see tekst, muide, on üks paljudest Runneli keelemängulistest keele poeetilise võimalusi näitavast humoorika varjundiga luuletus. Kõik on ühesilbilised sõnad. Luuletuse dünaamika luuakse just koputamise, mitte öeldistega. 3 kasutusel olevat verbigi, minema, saama, teadma, siin on markeeritud, üle värvitud, on esitatud ühesilbilises pöördevormis. Me lugemisel muidugi võime vahetada rütmi, pikendades või lühendades sõnade intervalle, kuid samal ajal jäävad kõik sõnad rõhulisteks. Nii nagu see ühesilbilistes sõnades kehtib ja kehtib ka mitmesilbilistes puhul, kus sõnarõhk eesti keeles on esimesel silbil. Muide, noored inimesed seal taga, see luuletus sobib väga hästi räppimiseks. Nii et võtke ette. Süžeena esindab kehv kõhn poiss, aga Friedrich Robert Fehlmanni eestikeelses loomingus 1859. aastal ilmunud Järvamaa Vanamäe õpetustes saksa luuletaja Christian Fürstegott Kellerti valmi mugandust, ma ütleksin, lühimat proosateost Eesti kirjanduses. Siin on ta vanas kirjaviisis esitatuna. Kui nüüd mõtleme selle tagasi selle kehv kõhna poisi nii-öelda süžeelisele kompendiumile. Kehva kõhna poisi luuletuse muster kordub ka luuletuses Kus hulgub hatt. Esmalt ilmus see kogus kodukäija, taaskord, see on tegemist saleda vertikaaliga, kirjutatud silbilis-rõhuline luuletus. Erinevalt kehva kõhna poisi luuletust on siin rohkem verbe. Samuti irdriime. Irdriimiga on niisugune lugu, et 1924. aastal ebatäpseid riime nimetas Valmar Adams oma debüütkogus ja selles järellahtises lehes irdriimis ja arvas, et tema on selle avastaja ja kogu aeg terve läbi oma elu kogu aeg ütles seda, et tema on selle eesti keelde toonud. Aga nii see siiski muidugi polnud, sest Henrik Visnapuu oli seda juba kasutanud ja puhkes niisugune kähmlus Visnapuu ja Adamsi vahel. Põhiliseks luuletuse mootoriks on aga siiski ka siin ühesilbilised rõhulised koputid. Muidugi tekib küsimus selle luuletuse puhul, kes või mis on see ühesilbiline hatt. Luuletusest see selgub, aga etümoloogiline sõnaraamat annab sellele päris sisuka vastuse, üsnagi, seal on vist 3 niisugust seletust ja põhivaste muidugi on emane hindlev koer ehk lita. Kuid sealt omakorda ja sellele kasutatakse
on see ülekantud tähenduses inimeste elus kergemeelse naise võrdlus. Ja sedagi võime siis lugeda nii-öelda koputina, kus hulgub hatt, üks koera kant, üks hulgu pulst, üks ulaluu ja nii edasi ja nii edasi. Siin on muide mitmeid sõnu, mis vajavad tõlkimist. Nii, kolleeg Tiit rääkis Runnelist, Runneli luulest kui keelekodust. Ja tõepoolest, kui hakkad Runnelit lugema, siis tunned, et oledki teel koju. Nii et ma lihtsalt täiendan seda, ütlen ümber, Hando Runneli luule ongi nagu kojutulek eesti keelde. See on siis koht, kus eluilmast saab oma ilm. Ja oma ilm omakorda avaneb eluilmaks. Kui siin viidata eestimaalasest biosemiotika isana tuntud Jakob von Ükskülile, tema raamat Oma ilmad ilmus Ilmamaa siis sarjas eraldi raamatuna, soovitan väga-väga lugeda. Ühtekokku ongi siis see oma ilm, eluilm moodustavad siis ilmamaa ja see on siis kõiksuse vaste eesti keeles. See on niisugune ilmamaa, mis nõuab siis kestmiseks ikka jälle kõnelemist, kirjutamist, luuletamist ja laulmist. Mina tänan teid tähelepanu eest. No. Sa rääkisid uksest. Jah. Uks, sa kirjutasid kunagi, et ukse sees võib olla ka auk, kus saab vaadata läbi ruumi, kuhu oled teel. Tuletan, et mulle meeldib, mis oli selle augu nimi, ma olen selle sõna unustanud. Sa käsitlesid seda ühes romaanis. See on ülikooli romaan, Tund enne igavikku. Minu teada ainus romaan Eesti kirjanduses, kus terve romaan kirjeldatakse ühte matust. See on Valmar Adamsi matus. Nii et, aga see algab jah, sellega, kui me tulime kõik ülikooli ja selle ukse avasime, selle vasse lingi ja seal oli see ukse ava. Nüüd on kohutav õudus, anainimesena annate andeks, et seal on see tohutu jube võõrsõna, mis on kõikides kirikutes, Eestis on ainult paar kirikut järgi ja Kaur Alto oskab öelda, mis selle avause nimi on. See oli nimelt kirikute altari kõrval olevas seinas väike ava, mille kaudu leeprahaiged, pidalitõbised said jälgida altari ees toimuvat. Nii. Ja sellel oli spetsiifiline nimi, mis kuulub siis kiriku arhitektuuri, aga see põhimõtteliselt on aken, see on pisikene aken ja ustel on ka siis see pisikene vaateaken, väga ohtlik, sest sealt võib tulistada silma, kui on tuli ja mõni röövel. Aga jah, nüüd on ukse silm, ta on hästi pisikene ja ta võimendab sind suureks seal selle taga, nii et ta on nagu see kaleidoskoop, oleneb, mis otsast sa vaatad seda. Nii et see on üks selle romaani põhikujundeid. Nii see uks tervikuna ja siis see ukse silm. Nii ta seal on, ma ei tea,
nüüd tuleb meil vilistlaste päev, peab vaatama, kas ikka see uks alles on ja kas silm ka alles on 18. mail. Ülikooli saab tulla jälle. Jah. Aga see on veel huvitama. Uksekõrv. Uksel on ka hing muidugi, mis on omakorda väga suure kujundiga, nii et sellel vist tsiteeritud ühes Runne luuletus oligi see, jah, kas hata, eks ole, sest hatu on mingisugune räbal, hatune, mis räbalaks. Ja muide, sõnaraamat annab ka sinna pildi juurde, aga see on hoopis hatt mütsi näol, mingisugune mütsilotu on ka hatt. Ja siis tuleb ingliskeelne HUT ja see on see suur pitsakett, pitsahut, pitsahatt. Nii et see seal selles hataluuletuses ongi, et ime küll, värav seisab veel sellel põhisambal, mille ümber värav pöörleb või avaneb, kuigi ta võib seal loksuda. Runnelil on erakordselt palju kujundeid, no siin kolleeg Tiit juba neid esitas ja need on kõik pärit, nagu me kõik lapsepõlvest olen pärit ja noorusest ja kuna ta oli Võhmutast, mis ei ole kaugel iseenesest siit, siis ongi see on, suurem osa tema luulest on tõesti lapsepõlve suvi. Kõikide töödega, mida ta kõrvalt nägi. Ja see ei ole suugi nostalgia esitatud, vaid niisuguse seisundina, mis on kunagi olnud, mis ei tule kunagi tagasi. Aga Runnel rõhutab oma luuletuses, nagu peab rõhutama iga kirjanik oma põlvkonnast kirjutades või üldse luues, meiegi oleme olnud siin. Sest et meie ise oleme väga ajutised, aga need jäljed, mida me jätame, viitavad sellele, et selle kaudu teatakse, aha, nemadki olid siin. Nii et seda see oli, jah. Nii, suur tänu teile. Ma alustasin esitlusega, ma siis ka lõpetan. Vist on niimoodi, ma tean, et Tiit on ka väga palju kirjutanud ja uurinud, aga vist olen mina üks nendest, kes Hando Runneli luulekogudest on väga palju kirjutanud, mistõttu ühe luulekogu kinkimise juures on sissekanne Rein Veidemannile minu ihukriitikule. Nii et, aga ma ei julge seda öelda, teistel võiks öelda ka, et minu ihu uurija või ihukriitik, aga nüüd mõjub see ahistavalt. Sellega on lõppenud.